新暦3564年、第107代アーケディア法王ラダリアは軍事大国シアへと遠征軍を派兵。一夜にしてその首都ホメロパは陥落し、アルスもろとも雲海の底深くへと沈んでいった。その陰にはたった一人のプレイと天の聖杯メツの存在があった。次のターゲットはイーラに決めた。なぜ世界を破壊する？気づいてるんじゃないか？破壊したがってるのは人間だと。僕が本国から受けた使命は天の聖杯滅の討伐だ。どうだろう、僕らにその力貸してもらえないだろうか？ひょっとして怒ってる？滅の討伐のこと。国民を守るための戦いに身を置けるなら本望だ。君に頼みたいことはただ一つ、あの滅を葬り去ってもらうことなのだから。一体何の目的で？別に退屈しのぎだよ。ただのふざけてるの？天の聖杯同士の激突。お前いい目をしてるな。俺の行く道はこの道だ。交わることはない。When we launched Nintendo Switch, our vision was a home system you could play together anytime.Anywhere. Two detachable Joy-Con controllers, countless play possibilities. From day one, all of you have shown the world what that means. Whether playing at home or on the go, from low to on high. Where will Nintendo Switch take you next? To a smashing invitational cheered by fans and challengers? Or on a journey through verdant fields and viridian cities in a timeless quest?To catch them all. A few weeks ago, we showed you Pokemon Let's Go Pikachu and Pokemon Let's Go Eevee, a grand new Pokemon adventure through the vibrant Kanto region where your partner, Pikachu or Eevee, is always by your side. Add the transformative power of Nintendo Switch, and you can play as you like,
anywhere you like, or for the first time in this series, catch or battle Pokemon on one system with a friend. You can even transfer a Pokemon into the game from Pokemon Go. This is a Pokeball Plus. You can use it like a Joy-Con controller with Pokemon Let's Go Pikachu and Let's Go Eevee, or play the entire game with it alone. You can put a Pokemon into the Pokeball Plus, then bring it with you. Sounds like there's already one inside. It's the mythical Pokemon Mew. Mew comes exclusive with every Pokeball Plus and can join you on your journey through the game. Pokemon Let's Go Pikachu, Pokemon Let's Go Eevee, and the Pokeball Plus will be available on November 16th. Discover new friends and challenges as you explore this mysterious and enchanting world. Wherever you go, with whoever you like, only on Nintendo Switch. Now, let's check out something else we can't wait to show you. Okay, you ready for this? All right. He's desperate. Don't even think about it. All or nothing. Yes! Come on, man. Hey. Ray, what's up? What are y'all doing? Come play. Okay. We gotta change it up, though. That's gonna go too fast. Let's do it this way. We need to have, like, some angles. Okay. That looks cool. Ready? Do it. Oh, game on. Okay. Here goes. Oh. Really? Come on. All right, let's do another one. Are you guys ready to do this? All right, hang on this one. Fasten inside. Okay. All right, ready? Yeah. Oh, wow. One more. One more. We should do one more. Rematch. Long ago, the divine Seiros received a revelation from the goddess, a gift to help guide the lost. Now, the goddess watches over Fodlan from her kingdom above as the mother of all life, the arbiter of every soul. Give me orders. It's time to measure your worth as an instructor. Such a brutal, irrational world we live in. Some believe the crests, tokens of the goddess's power, are necessary to maintain order. But they're wrong, teacher. The crests are to blame. One misstep, and we fall to our ruin. So take your first step. It's now or never! I will return here someday, my teacher. Promise me that you won't forget me. Huh.
I can't wait to drop off the battle bus and meet some of you on the battlefield in Fortnite. And on Nintendo Switch, you can have the complete Battle Royale experience, whether playing together online with friends in the same room or around the world. Available at 10 a.m. Pacific time today. Nintendo Switch, a home console where you can access a full range of games content, including a wealth of groundbreaking games from our independent development community. Your support for indie games on Nintendo Switch has been inspiring. And to all of you, as well as all of the developers behind these rich and varied experiences, from all of us here at Nintendo, thank you. Let's pull back the curtain on a few more, including two we're showing for the first time here today. Aspiring chefs, ready your cleavers, pots, and cutting boards in Overcooked 2, a sequel that's brimming with more recipes, characters, kitchens, and white-knuckle mayhem. Prepare for the ultimate cook-off with new features like the ability to throw ingredients, kitchens that can change on the fly, and with Nintendo Switch, the opportunity to bake, barbecue, or broil with another player in wireless, local, and online play. Save the world from clumsy cooking when Team 17's frantic food juggler arrives on August 7th. Hop on a snail, hoard berries, or wipe out the enemy's queen to claim victory in Killer Queen Black. Redesigned from the ground up, Liquid Bit and Bumble Bear Games' acclaimed arcade extravaganza that became a multiplayer phenomenon is coming to Nintendo Switch. And for the first time on console, two teams of up to four each can square off in exciting battles. Play it first on Nintendo Switch later this year. And finally, venture through the mysterious subterranean landscapes of a vast, forgotten kingdom in Teen Cherry's Hollow Knight, an action-adventure filled with gripping combat and haunting secrets. Hand-drawn characters and sublime scenery abound in this sweeping platformer that offers endless hours of intricate exploration. We revealed earlier this year that Hollow Knight was coming to Nintendo Switch, and I'm pleased to announce that the game, packed with all the previous downloadable content, is available on the Nintendo eShop starting today. These are just a few of the terrific indie games you can play in the months ahead. After this presentation, stay tuned for Nintendo Treehouse Live, streaming right from the E3 show floor, where our Nintendo game experts will give you a closer look at some of these games and more. And I personally cannot wait to watch as intrepid challengers test their mettle in our Splatoon 2 World Championship and Super Smash Bros. Invitational 2018, the action starts immediately following Nintendo Treehouse Live. Before we move on, I have an important update on a game I know fans have been looking forward to. Octopath Traveler from Square Enix is coming exclusively for Nintendo Switch on July 13th, and you can download a brand new demo for the game from the Nintendo eShop on June 14th. Now, let's take another action-packed look at some more experiences coming soon to Nintendo Switch. We'll be right back.
皆さん、こんにちは。任天堂の高橋です。いかがでしたでしょうか。この頃は、ちょっとした待ち時間があれば、任天堂スイッチをカバンから取り出し、遊んでいただいている光景を見かけるようになりました。それを見るたびに、少し顔が緩んでしまいます。任天堂は、新鮮で驚きのあるユニークなソフトを世界中のお客様にお届けするために開発していますが、多くのソフトメーカーさんにもスイッチ向けソフトを開発いただいています。本日ご紹介したものの他にも、たくさんのソフトが開発されていますので、これからもどうぞ、任天堂スイッチの展開にご期待ください。さて、あのタイトルの続報ですね。こちらの方からご紹介いただきましょう。空の桜井正弘です。お待たせしました。任天堂スイッチの大乱闘スマッシュブラザーズをご紹介します。大乱闘スマッシュブラザーズとは、人気キャラクターを吹っ飛ばして遊ぶ愉快なアクションゲームです。シリーズには多くのファイターがいました。皆さんの興味が高いのはやはりどのファイターが参戦するのかというところだと思います。そこで早速ですが、今作における参戦ファイターをまとめた映像を作りました。ファイター名の横に出ている数字は、今までのスマブラシリーズで登場した順番を表しています。それではご覧ください。
そうです、今回はなんとシリーズ登場ファイターが全員一堂に集まります。前作でダウンロードコンテンツになっていたファイターや過去作品に出たことがあるファイターが全員漏れなく出てきます。プレイヤーにとってはそれが最も喜ばしいことだと考え、無理を通して作っています。今回はどう考えてもお得です。名だたるシリーズが一堂に会するゲーム業界では最大のコラボ作品になると思われます。ただし最初から使えるファイターは初代64版並みに少ないかもしれません。使えるようになる条件は優しくして、さまざまなファイターをどんどん味方にしていくかのような面白さも持たせたいと思います。なお8人同時対戦が可能です。さまざまな個性を存分にぶつけてください。前作から変わった要素を中心にピックアップしてファイターの一部をご紹介していきましょう。使いやすさは変わりないですが、少しだけ最新作のネタが入っています。ウェディング姿、ビルダーズ姿のマリオも作ってみました。リンクはブレス・オブ・ザ・ワイルドの英傑の服で登場です。爆弾はリモコン式になりました。最後の切り札は古代兵装の弓矢にしています。 2P カラーで息吹の勇者服も選べます。ご無沙汰登場ですが、2人で1人のアイスクライマーが帰ってきました。7を倒されたらピンチなので仲良くしましょう。アイクはスマブラ X ではいわゆる総演版、スマブラ4では暁版でしたが、今回は両方使えます。声についてはこっそりわずかな演じ分けもしております。 Prepare yourself. Prepare yourself. 尻尾がハート型のメスのピカチュウが入りました。実はマスクドピカチュウもメスです。デザインはスターフォックスゼロ風に一新したほか、最後の切り札もかなり変えました。今回の最後の切り札は全員スピーディーに終わるようにしています。ファルコ版の切り札は統率が取れたフォックスとは異なり、入り乱れて飛んでいます。ランドマスターは廃止しました。1対1で戦っている時に限りますが、原作同様相手の方向を向きっぱなしになるようにしました。コマンド暴発が減りますね。溜め系の技は空中でも溜めることができるようにしました。ジャンプや回避でキャンセルできますが、総合の隙が生まれます。マーベラスコンビネーションがかなりスピーディーになり、モリモリつながります。ロイやルキナも同じ。実は久しぶりに声を新録しています。 Keep your eyes open. 極めて熱いユーザーリクエストを受けていたスネーク、念願かなっての参戦です。シリーズ登場も10年ぶりで、いろんなファイターと夢の対決を楽しめるようになりました。もちろんシャドウモセス島も復活です。最後の切り札は金網デスマッチ風で、ミサイル放射からのジェットハンマーアタックにしました。これまたスマブラデラックスからの復活ファイターです。電撃は自らにもダメージを与えるので注意です。ブレスオブザワイルドのゼルダは戦闘向きではないので、神々のトライフォースのデザインにしてみました。レイジンを楽しく仕上げるのは難しいのですが、今回は元気があって可愛い仕上がりにしています。最後の切り札は知恵のトライフォースという封印技になります。スーパーソニックはそのイメージ以上のスーパースピードにしました。とにかく速い。パックマンもなぜか負けじとスピードアップ、端から端へループするのがそれらしいですね。ゼニガメ、不思議草、リザードンを連れ、ポケモントレーナーも帰ってきました。戦闘中にポケモンの切り替えができますが、
切り替えなくてもデメリットはありません。ずっと同じポケモンを使っていても OK です。なお今回は女の子トレーナーも選べるようにしました。ファルコンに限ったことではないですが、1対1における強力な打撃にはスロー演出がかかります。ちなみに指折りのアクシデントステージビッグブルーが復活します。今回もファイナルファンタジー7オリジナルとファイナルファンタジー7アドベントチルドレンの2種類から選べます。画面下方にリミットゲージを常に表示するようにしました。他にもいくつかのファイターに専用表示を増やしています。例えばサンダーソードや魔導書の寿命が表示されるようにしました。こちらはアイテムや飛び道具を拾っていることが分かるようにしています。なお、村人は男女8人のパターンがあります。ギガクッパの攻撃の仕方がだいぶ変わりました。ヨッシーアイランドのクッパのようなデカさですね。ゲーム&ウォッチの各種攻撃を使いますが、見た目を原作寄りにしました。より激しく変化を楽しめますね。スマブラデラックス以来の参戦になります。リンク3人揃い踏みするのは初めてですね。ロンロン牛乳、10年ぶりの登場ウルフです。デザインはゼロをベースに一新、各種要素もだいぶ変わっています。この人の丸さはいつも変わらないですね。でもストーン能力に一ネタ入れました。全員分のコピー能力があるからファイターが増えると作るのが大変です。モナドアーツの切り替えは今までボタンで送っていましたが、ボタンを押しっぱなしでダイレクトに選べるようにしました。さっと切り替えられて便利。フィオルンも登場です。ガノンドロフは特に人気がある時のオカリナ時代のデザインで最高輪です。魔王ガノンに変身しますよ。ミーファイターは方針を少し上げました。格闘タイプ、剣術タイプ、射撃タイプの3種類がいますが、それぞれアクションを強化しています。また声を12種の中から選ぶことができます。そして今回はネット対戦に対応しようと考えています。切り札は前作では3種の神器でしたが、今回は光の戦車に登場します。ゼロスーツサムスの切り札は前作はコックピット視点でしたが、今回はサムスのパワードスーツをまとってのレーザー照射となります。ダメージを加えられると頭の風防にひびが入るようにしました。すぐに治ります。ベヨネッタ1と2のコスチュームがあります。お好みで。よく聞くと銃の発射音なども少し違います。ゲストとしてあのロダンが出演します。アシストフィギュアです。最後の切り札のワリオマンを大きく変えました。変身して普通の攻撃をする切り札は全面撤廃しています。最後の切り札は以前のタルポンガではなく、ジャングルビート的な連続パンチを行うようにしました。ドンキーコングに限りませんが、表情もより豊かになっています。こちらも変身系をやめ、ギガマックによるラッシュになります。切り札は全て時短しています。今回はポーラとプーが応援してくれます。なおジェフはアシストフィギュアとして続投です。同じくリュカにはクマトラとボニーが応援してくれます。何にも変わっていないようでいて
顔が結構変わっています。いいのかなと思ったけど、原作スタッフ側の要望に基づいてみました。実はロックマンのステージは前作 Wii U 版、3DS 版で違うギミックを用意していたのですが、統合しました。また最後の切り札ではブルース・フォルテが支援してくれます。必殺技は各1種類に絞りました。下必殺技は反射板とカウンターを兼ねています。脊椎の部分にゲージがつきました。これはホバーの残り燃料を表しています。これらの数字の横にダッシュがついていましたね。これは基本的な体術が他ファイターを元にしているものなので、少し扱いを変えてダッシュファイターとしています。一人だけ新しいダッシュファイターをご紹介しましょう。ピーチのダッシュファイターとしてデイジー参戦です。仕様は概ねピーチと同じですが、キャラクター性はだいぶ異なるので、より楽しめることと思います。お好みで選んでください。その他細かい変更箇所は何千何万にも及ぶと思います。ファイターたちの本気の戦いをお楽しみください。そして新ファイターです。今回新規参戦となるインクリングです。相手に対してペイントをすると、相手が普段より大きくダメージを受けるようになります。スマッシュ攻撃や必殺技で一部の武器を使えます。スプラッシューターのほか、スプラッシュボム、ローラー、切り札ではメガホンレーザーを使用します。インクが切れることもあるので、シールド中に B ボタンで補充しましょう。なおガールだけではなくボーイも選べます。インクリングはファッショナブル。8種類分のコスチュームはそれぞれ別です。それぞれでインクの色も異なり、対戦は実にカラフルですね。ところでアシストフィギュアに塩カラーズも追加しました。ライブにより画面がどんどん近づいてきます。ということはミスになる範囲も狭まるということですね。アシストフィギュアの話題が出たので少し触れたいと思います。これは支援攻撃してくれるキャラクターです。今回のアシストフィギュアはなんと戦ってダメージを与えると撃墜できるようにしました。ちゃんと得点も入ります。ただし攻撃が通るものに限ります。もしかしたら意外なゲストが参戦するかも。この人は少なくとも50種以上のさまざまなキャラクターが登場します。もちろんポケモンもアイテムも増えています。お楽しみにしてください。ステージも復活ステージを中心に数多くのステージがあります。パッと集まって遊ぶ場合、一巡させるのも大変なことでしょう。グラフィックもだいぶ強化されています。さまざまなゲームから織りなすステージの一部をご紹介しましょう。
それと全ステージを戦場化、終点化できるようにしました。すべてのステージが浮島化しています。広さや地形に違いはないので、お好みのゲームシリーズの音楽や背景で遊ぶことができます。前作にはなかった新テクニックをちょっとだけご紹介しておきます。空中回避は少し動けるようにしました。復帰に役立てることもできます。ただし地上を含めて回避を使いすぎると隙が大きく無敵時間が短くなっていきます。 A ボタンプラスジャンプボタンの同時押しで小ジャンプ攻撃をいつでも出せるようにしました。なお AB でスマッシュ攻撃が出せるのは前作と同じです。ジャストシールドはシールドボタンを離した時に出ます。今までは大きなリスクもなく使えていましたが、これからはちゃんと狙う必要があります。1対1の時は多人数戦の時より受けるダメージ量を大きくしました。対戦のテンポ感が上がると思います。タイム制において最も得点を取っているファイターはたまに光ります。放っておくと負けちゃいますよ。スイッチ版のスマブラ制作にあたり開発されたものがあります。スイッチ用のゲームキューブコントローラー発売決定です。これが手放せない人は多いことでしょう。それと前作対応のアミーボは全て使えます。キャラクターが同じならスマブラシリーズ以外のアミーボも対応させていきます。アミーボはフィギュアプレイヤー FP として戦い強くなります。前作の FP を引き継ぐことも可能です。お祭りの時期がまたやってきます。発売できるその日までスタッフ一同頑張って開発していきますので、よろしくお願いします。ファイターが総出演することを最大の目標にしているので、新しいファイター追加についてはあんまり期待してほしくないなと思っています。が、こんな映像を用意しました。どうぞ。